おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。本日は10月3日火曜日です。皆さんお元気でしょうか？はい、毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間、一日の始まりのウォーミングアップとして30分で聞ける学びになる話をシェアしております。皆さんの一日のスタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりに聞いていってもらえたら嬉しいです。また7時から7時半までの後半は同じ枠で英語でも話していきます。この時間と同じ内容を話していきますので、英語でも聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。はい、配信中はですね、初見さんやコメントも大歓迎です。またね、ラジオに関してのお便りもお待ちしております。取り扱ってほしいトピックや、本や映画、アニメや漫画などあればお気軽に投稿してください。いただいたお手紙はこのラジオで取り上げてお便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、概要欄のリンクからよろしくお願いします。はい、それからハッシュタグミットの部屋も使って X でつぶやいてくださっている皆さんありがとうございます。ぜひね、感想や頭の整理につぶやいていってください。YouTube のコメント欄に書き込んでいただくのも大歓迎です。ハート、感謝を込めてね、ハートを押しに行きますのでよろしくお願いします。ということで、本日ご紹介するのはですね、中野義久さんの著書、全部捨てればです。ね、今日のサムネになっている本なんですが、表紙いいですよね。このシンプルさとタイトルね。てっきりね、タイトルからお片付け本かななんて思う方もいらっしゃるでしょうが、これはね、中野さんという一人の人間の生き方に焦点を当てた本になります。今までね、この本が全部捨てればのこの本が出版される前までね、中野さんちょっとなかなかこの本を出版するにってなかなか言ってなかったんですけれども、この編集者の方のね、この全部捨てればっていうタイトルで中野さんという経営者ではなく、中野さんという人に焦点を当てて本を書きたいんですって言われて、いいじゃないかって言って出した本らしいんですよね。そうで、この本がね、出版された2020年、当時ね、中野さん75歳だったんですよ。どんな人かっていうと、伊勢丹とかね、鈴屋とかっていうアパレルショップとかのね、デパートですよね。その新規事業の立ち上げをして、海外進出をね、成功させた後に退職して、で、本当は、その後ね、海外にね、移住するためにシンガポールにでも行こうかなーって思ったんだけど、たまたまトランジットで降り立った台湾で、ここでも行っかーってなって、その台湾にね、そのまま住み始めます。面白すぎますよね。で、そしてね、ふらふらとね、台北を歩いていたら、台湾総統府にある経済部をね、見学させてもらいたいなーって思ってたんですけど、やっぱりね、守衛の人がね、アポなし見学はダメって言うから、ついつい面白くなってごねてたら、通りがかりにね、偉い人が来て、話を聞いてあげるから2時間後にここに来てちょうだいって言われて向かったのが、中国生産性センター、つまり企業オーナーたちの研修機関だったんですよね。でそこでね、あなた台湾に来て何ができるのって言われた時に、15分間ね、こう英語でプレゼンをするわけですが、そこで気づいたら大企業財閥のね、経営者として、そこで企業からね、派遣された生徒にね、その研修センターにね、派遣された生徒に講義を始めたんですよ。そしたらそのね、講義がなぜか人気を博してしまって、気づいたら大企業財閥の経営者として迎えられるっていう、かなりぶっ飛んだ面白さを持ってる人なんですよ。でやっぱりね、中野さんの生き方、本を読んでいただければわかるんですが、だいぶね、ぶっ飛んでます。もうそもそもタイトルに全部捨てればって書いてるんですけど、これ本当に誇張ではなくてね、中野さん日本に家ないし、車持ってないし、腕時計とかも持ってないんですよ。で、日本に来るときはホテル暮らし。台湾にも一応家はあるんだけど賃貸。物にね、執着っていうのがないんですよ。で、そして貯金もない。余分な金は全て寄付っていう素晴らしい。もうこの時点でね、十二分に素晴らしいし、もうお腹いっぱいだよ。僕は私に参考にできるところなんてないって思う方もいると思いますが、大丈夫だよ。みんなそう思ってる。でもね、ココシャネルの回でもね、特定の人物の生き方に焦点を当てたお話ししましたが、素晴らしいなって生き方をしてる人にはね、どこかしら我々にもね、参考にできる場所があるんですよね。センスは知識から始まる。具体と抽象ね、それらの回でもパクリとアイデアの違いについて学びました。人の生き方をね、物理的に真似することは不可能だと言っていいんです。ルーツも違えばね、今まで生きてきた
経歴も違います。でもいろんな人の生き方から自分に使えるエッセンスを汲み取ることは誰にでも可能なんですよ。ね、あなたには役立つ学びが、私には使えないこともあるでしょう。それでいいんです。大事なのは、この人すっげーって感じるだけではなくて、すでにね、物事を成し得ている人から我々は何を吸収して、それを自分なりにどう生かすのかっていうことですよね。こうしてね、歴史は生まれています。あなたが何歳でも、いつからでもできることです。今日はね、そんな中野さんの生き方から学べることをピックアップしながら、それをどう我々が活かせるのか、そこまでのね、アクションプランを皆さんにお伝えしたいと思います。では行きましょう。はい、まずね、ご紹介するのが、すべて捨てる呼吸1の方、因果応報です。ね、過去にとらわれず、未来に揺さぶられず、今に集中するっていうことですよね。中野さんはね、常に今に集中している人です。今の時代ね、インターネットの普及や SNS の発達で周囲の声も気になるし、ニュースを聞けばこの先きちんと暮らしていけるのかとか、不安を煽るようなね、話も嫌おうなしに耳に入ってきます。スマホからもひっきりなしに通知音が鳴って集中力乱される。だから今の我々は集中するっていうこと自体がね、難しい世の中にいると思うんですよ。でも中野さんは言います。夢中になって楽しむのは今しかできない。明日地球が滅びるかもしれないし、他人を当てにすることもできない。それなら今に集中して楽しもうじゃないかと。今に全集中してるんですよね。あれ、中野さん、鬼滅の刃読んだことあるのかなって思いました。今をね、楽しもうとは言ってますが、自堕落、思考停止、手地肉林で楽しもうって話じゃないんですよ。今をどうするか、今何をするか、やると決めたらすぐにやる。今に集中するっていうのは、そういうことです。ね、鬼滅の刃の鎌野炭治郎も妹の禰豆子を人間に戻すために今どうするべきかに集中してましたよね。禰豆子を人間に戻した後どこに住もうかなとか老後の資金いくら貯めておこうかなとか考えてなかったわけですよね。もしそんなことを考えて副業しながら鍛錬をしていたらきっとね、鬼滅の刃倍以上の漫画の関数増えてました。でその時今何をしなくてはならないのか、それだけに集中していたんです。まさにね、因果応報、将来を作るのは今の自分ってことですよね。未来に花を咲かせるのなら今に集中しよう。そういうことです。スティーブ・ジョブズもね、毎朝鏡の前で言ってました。明日地球最後の日だとしたら今日自分は何をするのか。そういうことですよね。目標があって逆算した結果今やるべきことが明確に見えてるならいいと思います。でも不確定な未来に怯えるだけで今を無意に過ごすくらいなら今やりたいこと、今大事だと思うこと、それに全集中しましょうってことですよね。今日できることは今日やる、今できることは今やるってことです。明日があるという希望は持つべきだけれど本当に明日が来ると信じてはいけないね。当時御年75歳、現在はね79歳です。年をね経ると明日が確証された未来なんてないってことに実感を持っているからこそ出る中野さんの言葉なんですよね。中野さんはこの考えが根底にあるからこそ決断がとっても早いんですよ。社員がねこんなことやってみたいって言ったらいいんじゃない、やってみなよっていう。普通ね、企画書出して稟議書通してって会社ってステップありますよね。でも中野さんはねすぐ決めます。その場で決めます。一旦持ち帰らせていただきますっていうね、お決まりのセリフはないんですよ。だから海外でも信頼されたっていうんですよね。決定が早いってことはそれだけ物事をね早く進められるってことです。するとそれだけねその指示を受ける人たちも早く動くことができますよね。そのスピード感がね良かったんですよね。覚えてますか？本田健さんがね国税庁から入手した高所得者リストね、彼らの特徴にレスポンスの速さがあったことをね、やるべきこと決めることがサクサクと進めばその先保留になっているタスクがどんどんなくなりますね。パソコンで言うと CPU いっぱいプログラム開いているのが少なくて済むって言いましたね前回ね。すると余計なことを考える必要がないから常に身軽に新たな決定を下せるんですよね。返事してないから今遊びに行けないなとか、これ決めないと寝れないなとかね、そんな不安を抱えずに済むわけです。もう来たらスパーンってね、もうバッティングセンターみたいにどんどん打ち返してるわけですから。
何からやればいいかなんて考えなくていいって中野さん言いますね。目の前に来たタスクからこなしていきましょうと。それが難しければ、ね、ぜひ簡単なタスクから着手していきましょう。そうすればもうどんどん目の前の仕事が減ってって気持ちが軽くなっていくんですよね。全集中の呼吸を使うにはまず心をね身軽にすることもぜひねここで覚えていってほしいんですよね。はい、次に全て捨てる呼吸2の方、融通無下です。もうなんかねだんだん中野さん全て捨てる呼吸の使い手になってきてますけど、なんか個人的にねちょっと鬼滅の刃とちょっと似てるなって思ったんで、ちょっと呼吸に当てはめてね今日お話ししてるんですけど、この融通無下、この融通っていうのは融通聞く聞かないの融通って言葉使いますね。これはね意見や行動が自由で何者にもとらわれずにのびのびとしていることを指します。また状況に応じた処理や解決を行うことっていう意味ですね。中野さんね冒頭でもお話ししたように様々な事業を成功させた素晴らしい経歴の持ち主なんですよ。さぞや若い頃から目標を持ったすごい人だったんだろうなって思いますよね。ところがやりたいことなんて何にもなかったそうなんですよね。学生の頃は野球に打ち込んでいたそうなんですが、怪我やね実力不足を感じて断念し、そのまま特にやりたいこともなく知り合いの紹介で伊勢丹に就職したんですよ。やりたいこと特にないなとか、特技なんてないですって思ってる人いますよね。中野さんはそれでもいいんだよって言ってます。5年後とか10年後とか考えなくても自分の今の気持ちに正直に生きていれば導かれるままことは起きていくよと。世の中のね流れって今ものすごく早いですから、コロナみたいにねこの先外的要因で何が起こるか分かんないですし、その度に目標が変わることも全然あると思います。だから行き当たりばったりでもいいんです。勤めてる会社に愛社精神をね無理に持つ必要もないって言ってます。働いているのはあなたであって会社は道具、あなたはどうしたいのかなんだっていう風に言ってるんですよね。だから成り行きでも構いませんと。でもこれやりたいなとか直感的にこんなことしてみたいなって思ったらすぐにやりなさいってことです。そうすればその道を進んでいると新たな出会いがあったりします。その時にねこの人面白いなとかこの土地面白そうだなって思ったらすぐに会ってみる、すぐに訪れてみる。そうするとどんどん道は開けていくよということです。今を楽しみたいから中野さんってねスケジュールをギッチギチに詰めないそうなんですよね。なんか突然ひらめいてこれやりたいなとか突然会いたい人と会えるってなった時にねスケジュール詰まってたら動けないじゃないですか。私も可能な限りスケジュールを詰めすぎないようにしてます。予定していたものがね予想よりも長くかかってしまったりとか予想不可能なね事態が起きたりもするし、気軽に会えない人、例えば海外から友人が日本に来る時に会わないとかって誘われたりとかしてね、予定ギッチギチだったらもう泣く泣く断るしかないじゃないですか。ちょうどね私最近そんなことがあったんですよ。予定を詰めすぎたわけではなかったので、会う時間を作ることができたんですけど、例えばねその友人と会うことで新しいアイデアをもらったり一緒に何か新しいことをしようとかそういう話になることもあるんですよ。あとはね海外でしか得られない情報を得られたりとか、そういう機会損失をするのは嫌なのでなるべく予定は適度に抑えて突発でやりたいことや会いたい人のために時間を作れるように気をつけてます。皆さんもねぜひぼーっとする時間とかもね作るのもいいんですよ。突発的な予定にもねいい出会いっていうのがあるので、あえて時間に余白を作ってフットワークを軽くしてみてほしいんですよね。はい、そうさてね予定ね予定ほんと詰めすぎるのよくわかんない。わかるよね。そうですよね。カズさん私もわかります。予定詰めすぎるとねちょっと何かしたいと思った時に融通やっぱり効かなくなるんですよ。それがね融通無下、つまり全集中の呼吸はするけど融通作っとこうねそういうことね。はい、さて次にね来ました。すべて捨てる呼吸3の方、取捨選択ということですよ。そもそもの話、物は持たなくていいっていうのが中野さんの考えなんですよね。これはミニマリストに通じるところがありますよね。カバンが軽いと外出していても身軽にたくさん歩けるけど、重たいカバンを背負ってると肩は凝るし早く家に帰りたくなりますよね。もう一回休んだらもうカバン持ち上げたくないっていうね。それにね物を所有するっていうことはここに帰ってこなくてはならないっていう意識を生んでしまうというんですよね。確かにそうですよね。例えば家に大事なデータが入った、もう
でっかいデスクトップ PC がありますとか、もう持ち運びきれないたくさんの機材ありますとか、布ありますとか、ミシンありますみたいな大事なものがある。そしてね、例えば火災、災害とかで家を手放して逃げなくてはいけなくなった時に、大事なものがあるからって家から離れない人もいるんですよ、実際ね。でももしそれで命を失ってしまったら本末転倒ですよね。いつでも移れる、どこでも新しい生活を始められる、そのくらいの気持ちでいる方が身軽に生きれる。そうしたら人生の選択肢は広がるんだ。そういうふうに中野さん言ってます。これはね、私にとってもかなり耳の痛い話ではあるんですよね。もともと心配性でもカバンもね、とにかく大は小を兼ねる精神で大きなものを持ち歩いていたんですよ。なんだけれども、私ね、バックパッカーとして旅をした時に取捨選択っていうのをね、学びました。ある意味荒療治というか、少ない荷物でないと旅ができない状態にしたのでね、荷物の、ね、リミットも決まってますし、いかに荷物を軽くするかっていうことをね、そこで学んだんですよね。だから中野さんが言ういつでも移れてどこでも新しい生活を始められるっていう感覚がわかるんですよ。カメラマンでさえも創意工夫をすれば少ない機材で撮影はできるし、現地でね、小道具も調達できるしで、実際必要なものってそんなに多くないんだっていうことを知りました。だからもし過去の私みたいにね、心配性でなんかね、靴下とか7足とか持ってってたんですよ。意味わかんないですよね。もうそれでバックパッカー慣れしてる友達からトルコでちょっと待ってみていいと、ちょっと一回カバン開けて荷物精査しようって言って、でこれ靴下こんなにいるみたいな、使ったって言われて、使ってないですねとかって、ズボンこんなにいる、いらないですねとか、寝袋いつ使うのって言われて、いやだってほら、なんかそのエベレストとかさ、ちょっと寒いところの山とかに登ったらどうしようかなとかって考えたりして、もうみたいな感じになって、使うみたいな、使ってないよね、使うの本当にって言われて、使いませんって言って、もう反省会の連続みたいな、もうそれでもあらゆるものをいるいらないって分けて、もうこんなに物っていらないんだ、必要だったら買えばいいんだみたいな、洗えばいいじゃんみたいなそんな感じでどんどん身軽になってったんですよ。だからね、過去の私みたいにね、つい荷物が多くなる人とか物を捨てられない人、一度ね、国内旅行でもいいからリュック一つで3日間3泊ぐらいのね、旅に出かけてみてください。1泊じゃね、洗濯物がたまらないので3泊ぐらいがおすすめですね。服もそんなにいらないし、本当に必要なものが何かっていうのを体で理解することができます。そうすると、自分はどこに行っても住めるんだなっていう不思議な開放感が生まれるんですよ。それが自分の足をね、より遠くへ向けてくれて、新たな選択肢をね、与えてくれます。ぜひ、まずはね、国内3泊旅行からでいいので試してみてほしいですね。はい。そして個人的に共感したのが、思い出は捨てるですね。またね、ちょっと配給の話題出しちゃいますが、稲荷崎高校のスローガンが思い出なんかいらんなんですよ。これ関西のね、兵庫県の方の高校なんですけれども、これって過去のね、前例とか経験、栄光にすがらないで、見たことのない景色を見ようぜっていう意味です。今日明日もっといいアイディアやもっといい自分になるために前を向いていこうねってことですよね。例えば過去にあったプロジェクトがうまくいったとして、その成功した前例があるから今回もこうしようって思ったら、新しいアイデアなんて生まれないんですよ。大切にしたい思い出はある、それはそれでいいんですよ。でも変化の激しい時代に過去の経験やね、栄光にばかりすがっていては新しいインスピレーションは受けれないんです。私もね、常に新しいアイディアを模索したりインスピレーションを得ようと頑張ってます。だから過去の自分が生み出したものよりももっといいものを作りたいから、思い出を語るよりも今生み出せるアイディアを大事にしたいなと思ってますね。具体的なね、方法は本には書いてませんが、私から一つアドバイスをするとすれば、今まで慣れ親しんでいた方法を一旦封じてみるのをおすすめします。例えばカメラマンだったらいつも使いがちなレンズやライティングを封じてみる。私やってました。ずっと同じレンズを使っていたけれども、一度 50mm のレンズ封じてみるとか、一度魚眼だけで撮ってみるとかね。
あとライティングも1頭だけで撮ってみる、あるいは白黒だけで撮ってみる、そういう縛りプレイっていうのをやってみました今もね原神とかで縛りプレイやってますが、縛りプレイってね、新しい視野を得るのにも結構いいんですよ。こんな方法あったんだ、これも使えるじゃんみたいな、そういう気づきっていうのを得られますね。そして他のねレンズやライティングでどう撮れるかを考えてみるとかするんですよ。イラストとかだったらね、いつも使ってるブラシとか塗り方を封じてみる。いつもアニメ塗りしてるんだったら厚塗りとかしてみるとかね。そう小説だったらいつも一人称で書いてるあなた、それであれば三人称で書いてみるとか、普段はね使いがちな言い回しや比喩を封じてみるとか、ね、うまくいったと思うと繰り返し使いたくなるものですよね。ある程度うまくいったものを習得するのは何度でも使って精度を高めるっていうのは大事だと思います。でも一旦成熟したなと思ったら、ぜひ今度はねそれを封じて新しいやり方にチャレンジしてみてくださいね。さて次にお伝えするのは、すべて捨てる呼吸4の型、即断即決です。これ死の型っていうのかな中野さんはね、決断して行動するにしても熟慮断行ではございません。即断即決の人なんですよね。熟慮断行っていうのは十分に考えた上で行動するっていう意味ですが、即断即決はね、まさに間髪入れずに行動するってことです。アイデアが出たらすぐに口に出す。中野さんはね、スマホを持たずに iPad を所持していて、電話などは基本ガラケーで行うそうです。そしてね、何か思いついたらすぐに電話をかけて会社の人に指示をするんですよね。中野さんは電話をしていますが、すぐにアクションを起こすんだったらメールでも LINE でも何でもいいんですよ。とにかくこれいいな、やりたいなと思ったら行動するっていうことですね。その中で迷いなく始めて、何かが違うなと思ったら迷いなくやめていい、そうとも言ってます。始めてすぐやめたら、こいつなんかすぐ挫折するやつだなって思われるの嫌だなって思う人多いと思います。でもすぐにやめていいんです。できないこと、やりたくないこと、それらをね頑張って克服しようとすることも大事です。でも違うなと感じたらやめてもいい。代わりに別のルートを探せばいいんですよ。目標にたどり着くルートは一本道じゃないんです。いろんな道があってしかるべきなんです。だから他人がねそのルートでたどり着いたとしても、あなたはそのルートじゃたどり着けないかもしれないじゃないですか。それなら一旦やめて違う道を通って最終目標にたどり着けるかを模索した方がいい場合があるってことですよね。そして納得できないことは鵜呑みにしない。これも大事ですね。日本はね右に習いの社会ですから、でもなんかこのルールおかしいよなって思ったこと皆さんも少なからずあるはずです。例えば10時にねお店がオープンするのに9時出社しないといけない理由が納得できなかった中野さんは9時半とかに出社して毎回遅刻してきたそうなんですよそこにね納得できる理由が存在するならいいけど、自分が納得できないことにはとことん反発してきた人なんですよね。納得できないことをどうするかね、どうにかする方法っていうのは2つあります。自分がその環境を去るか、あるいは自分がルールを変えることです。例えば私はね自分の撮影時間をしっかり確保したいので、モデルに着替えは最大40分以内と言ってます。これ以上かかるなら自分で事前に準備をして40分で完了するように考えて動いてくれと言います。こういう風に伝えてるカメラマンってほとんどいないんじゃないかなって思うんですよ。でも私は自分が最低限パフォーマンスを発揮するには必要十分な撮影時間を担保したいので、こういうルールを定めました。着替えにね1時間も2時間も取られて少ない時間で撮影を強いられるのは納得できなかったからです。時間を短縮する方法なんて考えればいくらでもあるんですよ。それに納得しないモデルがいるなら一緒に撮影しない、それだけのことです。納得できないものに疑問を持って行動する勇気、ぜひね持ってみてください。そして人に頼むなら信じて任せるってことですね。人に頼むこと、人を頼ること、大きなプロジェクトになるほど大事になってきます。一人でできることなんてね限界がありますから。 Who not how でもやりましたよね。どうするかではなく誰とやるか。そして人に何かを頼んだら信じて任せる。人を、仕事をしていたりすると誰かに頼んだ仕事が素早く片付くこともあれば、半日経ってもね全然進んでないなーってことあるじゃないですか。そうするとついね自分でやる方が早かったなーなんて苛立ってしまいますよね。中野さんはね想像よりも早く終わればうんと褒めるそうです。でもそうでなかったら我慢すると言っています。
仕事を依頼したのは自分なんだから怒らずに我慢して待つ、そういうことですよね。ここでね結構癇癪を起こしたりとか部下を怒ってしまう人いると思うんですけど、怒ってしまうとね解決は生まないし関係性も悪くなるし、やっぱりね自分がやればいいっていう思考になっていつまで経っても他人に任せることができなくなるよと、そういうことです。はい。さてね、ここまで中野さんのね捨てる生き方をお話ししてきました。空海の思想である因果応報ね、自分でやったことがそのまま返ってくるってことですね。うまくいったこともいかなかったことも全て自分の行いが呼んだことで、責任と覚悟、そして希望が持てる、そんな思想をね中野さんは大事にしてるんですよね。だからこそ今の判断を大事にして過ごしているんだと思います。私はね世界中を暮らすように旅をしたいと思っていますが、これもやっぱりね自分のアンテナを常にフレッシュにしたいという思いから来てる考えなんですよ。住む場所を変えるっていうのが一番変化を起こしやすいアクションですよね。街を歩くだけでもあらゆる刺激を受けることができますから、私も中野さんみたいに遊牧民のような生活したいなって考えてます。そこでやっぱり立ち止まるわけですよ。例えばカメラの機材だったり衣装制作の道具だったり、そういうものをどうしたらいいんだろうってね。コスプレイヤーにしろ素材をねおいそれ材料を捨てられないですよね。別の制作で使うかもしれないとか思ってストックしてある布とか買ったんだけど使ってない、でもこれ別のキャラクターに使えるかもしれないみたいなストックあるコスプレイヤーの皆さん多いと思いますね。造形のライオンボードとかねいっぱいあるでしょ多分ストック私もめちゃくちゃあるんですよ、ロールでね。そう私ね今それをどうコンパクトに処理できるかとかね、どうしたらねどこでもね今と変わりなく暮らすことができるのかとか考えてるんですよ。今の時代所有しなくてもレンタルやサブスクで一時的に所有することができるものたくさんあるはずですから、ミシンとかもねレンタルで借りられたり、そういうミシンとかプリンターとかね 3D プリンターとかが置いてあるお店で、そこでね作業できますよっていう共有スペースみたいなところあるじゃないですかね。そういうところをね上手に活用して、私もね中野さんのような身軽な人間に近づきたいなと日々思っているわけですよね。このね全て捨てれば生き方自体が書いてるんですけど、ミニマリストのね思想みたいなものもあるんですけれども、中野さんがね今までどうやって生きてきたかっていう上で、これ本当にね行き当たりばったりなところもあるんですよ。さっきねお話ししましたよね。台湾で降り立った時にトランジットで降り立ってここでもいいかって思って住み始めたとかね。でカフェとかでねぼーっとする時とかもあるらしいんですよ。そしてこの人と一緒に何かできるかどうかっていうのをじーっと見ながら、この人いけるかもって思った人に声をかけて、僕こういうものでここでこういうことをしてみたいなって思ってるんですけど一緒にやりませんかってね、その場で声をかけていくスタンスだそうなんですよね要は新しい刺激を大事にしてるってことなんですよね。そうだから例えば同級生とかもう異業種の同級生との交流をね大事にしてるとか、逆に頻繁に同じ人と会いすぎるのも刺激が少なくなるから、そういうことは避けてるよっていう風に中野さんは言ったりとかしてて、やっぱりね新しいものを常に取り入れようっていうそういう心理をね感じる方なんですよ。ぜひね読みやすいので読んでみてほしいんですよね。で皆さんはどうでしょうか。一度ぜひね冒頭でもお話しした身軽な旅をして物を持たないっていう疑似体験をしてみてほしいんですよ。するとね全てがクリアになって体も軽くなって体で理解すると思うんです。解放された自分がいる時あらゆるものを受け取れるんだっていう自由な感覚にってことですよね。今日から全て捨てる呼吸の鍛錬一緒にしていきませんかね。そういうことです。はい。ということで、いかがでしたでしょうか。この後7時からはね、英語でもお送りしたいと思います。日本語でも同じことを話すので、興味のある方はリスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いください。よければチャンネル登録、高評価ポチッと押していただけると嬉しいです。それでは皆さん、本日も良い一日をお過ごしください。バイバーイ。
Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in English version. It's October 3rd, Tuesday morning here in Japan. How are you today, guys? So you may live in different time zone, but let's enjoy this time together. So every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30, I share 3 minutes learning stories as a warm-up and hope you can listen to this as your morning alarm to kickstart your day on a bright note. So earlier from 6:30 to 7 a.m. of the first half, we have in Japanese version in the same slot. So if you're also interested in listening to this radio in Japanese version, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30. Oh, and I also welcome newcomers and comments during the live streaming, and of course the message from the listeners. So if you have topics, books, movie, anime, manga, or anything else you'd like to discuss, please feel free to share. The message box is linked in the description down below, and I will answer your messages in the future live streaming. And thank you for those who using hashtag posting on X. So I've read all of your posts using the hashtag, so feel free to use the hashtag or comment on YouTube to output your thoughts, then I will surely give you a like on your post. Alright, so now let me introduce today's book, Live Light by Yoshihisa Nakano. So this book that features in today's thumbnail is quite intriguing, isn't it? So it's really simple, like both the cover and the title have a simple elegance. So you might initially think like, is this a book about decluttering? But it's much more than that. It's a book that focuses on the life of the one individual, which is Mr. Nakano. So when this book was published in 2020, Mr. Nakano was 75 years old. He had launched new businesses at Isetan and Suzuya, those are famous department store in Japan, and succeeded in overseas expansion, retired, and had contemplated moving to Singapore or somewhere else. But by chance, he ended up in Taiwan during the transit and thought like, why not stay here? And then stay there, actually. It's quite fascinating. So while wandering around Taipei, he wanted to visit the economic department of the Taiwan presidential office, but the security guard, of course, refused because he didn't have an appointment back then. But a lady who worked there passed by and she said, come back in 2 hours and I will arrange for you a meeting. And when he returned, he ended up at the Chinese Productivity Center, a training institution for corporate owners. For somehow, he began teaching a class to students sent by companies. And his lecture unexpectedly gained popularity, and he eventually found himself welcomed as an executive by a major corporation. Quite an extraordinary journey, isn't it? So, Mr. Nakano's way of life, as you will discover in this book, is truly remarkable. For starters, despite the title like Live Light, I actually translated it's Live Light, but it's somehow kind of like, throw everything away or letting go everything or something like that as well, which can also translate it, throw away everything. So, but I translated here, Live Light. Maybe you will know later. And it's not an exaggeration. Mr. Nakano doesn't have a house in Japan, a car, or even a watch. So when he is in Japan, he lives in hotels, and in Taiwan, he rents a place, and he has no attachment to material possessions and doesn't save money. Instead, he donates all surplus funds. Amazing, right? So at this point, you might be thinking like, he's so amazing and there's nothing I can learn or apply from his lifestyle. But do not worry, many of us probably feel that way. But just like in the previous episode about Coco Chanel, there's something we can learn from extraordinary people's lives, like something we can apply to our own. Intuition comes from knowledge, and specific and abstract. These were the topics covered in other episodes, where we learned about the difference between copying and having
our own ideas, right? So, physically imitating someone else's life is impossible. Our backgrounds and life experiences differ. However, there's something we can extract from various people's lives and essence we can use to enrich our own. What's valuable and useful for you may not be the same for me, and that's perfectly okay. What's important is not just admiring someone's lifestyle, but also thinking about what we can absorb from those who have already achieved something and how we can apply that to our own lives. So this is how history is made. It's something you can do at any age, at any time.So today, I want to pick out the lessons we can learn from Mr. Nakano's life and discuss how we can put them into action. So, let's get started. First, I'd like to introduce the first form of the breath of letting everything go, cause and effect. Well, you can imagine the Demon Slayer's breathing style, So, it means...Don't be trapped by the past or worried about the future. Just focus on the present. So Mr. Nakano is someone who is always focused on the present. In today's world, where the internet and social media are prevalent, we are bombarded with the voice of others, and the news often brings worry about whether we can live properly in the future.Our smartphones constantly disturb our concentration with notifications. Consequently, staying focused on anything has become challenging for us. But Mr. Nakano says something essential. Enjoying and immersing yourself in the moment is something you can only do now.The earth might be destroyed tomorrow, and you can't rely on others. So, why not concentrate on the present and enjoy it? So, focus entirely on the now. That's what he does. I wonder if Mr. Nakano has read Demon Slayer. Anyway, well, when he talks about enjoying the present,He doesn't mean being self-indulgent, like thoughtless, or indulging in excesses. It means focusing on what you should do now, on what's important now. And when you decide to do something, do it right away. So concentrating on the present means exactly that. So remember Tanjiro from the Demon Slayer. So he was always focused on what he needed to do in the moment.After, turning Nezuko back into human, he didn't think about where he should live or how much money he should save for retirement, right? He didn't ponder those questions. If he had been thinking about such, kind of trivial matter while working part-time or, the number of manga volumes of Demon Slayer would probably be more than double. At this moment, what you need to do, so focus on that.That's what concentrating on the present means. Even if you have a goal and see clearly what you need to do, it's essential to focus on the task at hand. So Tanjiro's life revolved around focusing on what he needed to do in the moment, right? So it's truly a matter of cause and effect. You are the one creating your future now. If you want to make the future bloom, focus on the present.That's what it means. So Mr. Nakano's quick decision-making stems from this philosophy. If an employee says that, they want to try something, then he replies, why not? Just go ahead and try it. Normally, there's a process involving proposal and approvals in companies. It's really complicated. But Mr. Nakano makes decision right away on the spot.So there's no need for formalities like, I will take it back for consideration and get back to you later. As a result, he gained trust even abroad. The advantage of making quick decisions is that things progress faster. Consequently, the people receiving these instructions can move swiftly too. That sense of speed was appreciated, right?
So do you remember Honda Ken's story about the list of high-income earners he obtained from the National Tax Agency? Before I talked about that, and one of the traits of those high earners was their rapid response. If you can tackle that what needs to be done and decide quickly, the tasks that piles up as pending become fewer and fewer. So you won't have to worry about uncompleted work, so you can make new decisions with ease. Like, I didn't reply to that, so I can't go out for fun now, or maybe I gotta decide on this before I go to sleep. So you won't have to, harbor such worries. When a task comes, do it immediately. If it's challenging, start with easy tasks. This way, you will have fewer tasks in front of you and you will feel lighter. Alright, next. Breathe of letting go, second form, yuzumuge. Well, yuzumuge, which is in Japanese, but means being free in opinion and actions, like unrestrained by anything. It also means handling and resolving situations as they come. As I mentioned earlier, Mr. Nakano had a remarkable career with various successful businesses. So you might think he was a remarkable person with clear goals from a young age, right? Well, as it turns out, he didn't have any specific goals. Back in his student days, he was dedicated to baseball, but he had to give it up due to injuries and a lack of talent. After that, he didn't have any particular goals and ended up getting a job at Isetan department store through his acquaintance introduction. Many people often think like, I don't have anything I really want to do, or I don't have any special skills. Mr. Nakano says that it's okay. He believes that if you live honestly according to your current feelings without worrying about what will happen in 5 or 10 years, life will guide you. In today's rapidly changing world, it's hard to predict what will happen due to external factors like the COVID-19 pandemic, Goals can change quite frequently. So, it's perfectly fine to go with the flow. You don't need to force yourself to have a strong sense of loyalty to your company. You're the one working, and it's about what you want. It's not about the company, So therefore, it's okay to let things happen naturally. But if you ever feel like doing something or have an intuitive desire to try something, then do it immediately. By doing so, you will encounter new opportunities as you follow that path. So when you meet someone interesting or feel that a particular place seems fascinating, meet them or visit the place right away. This way, the path continues to unfold. To enjoy the present, Mr. Nakano avoids overpacking his schedule. If he suddenly has a brilliant idea or wants to meet someone, he wants to be able to act on it. If your schedule is packed, it becomes challenging to be flexible in such situation, right? I also try not to cram my schedule as much as possible. Sometimes planned activities take longer than expected, unexpected situations arise, or there are people you can't easily meet. For instance, like if a friend from overseas comes to Japan and visits you to meet, you might have to decline if your schedule is packed. I recently had such an experience when I could make time to meet a friend because my schedule wasn't too tight, fortunately. So meeting that friend led to getting new ideas, like discussion about new project and learning information that's only accessible from abroad. So I don't want to miss out on such opportunities, so I try to keep my schedule reasonably open. I make sure I have time for spontaneous activities or to meet people I want to see. So I encourage all of you to create some free time, as there can be valuable encounters in unplanned moments. So embrace a more flexible approach to scheduling and keep your options open.
This is a good idea. And then now, let's talk about the breath of letting go of everything. The third form, choosing what to keep and what to discard. Alright, first of all, Mr. Nakano's philosophy is that you don't need to possess things. This resonates with minimalism in a way. When your bag is light, you can walk around effortlessly, but carrying a heavy bag makes your shoulders ache and you will want to get home quickly, right? I feel it. Well, moreover, owning things create a sense that you need to stay that place, he says. And it's true, isn't it? Like, for instance, you might have an important, huge desktop PC with crucial, data at home, or, there are many valuable possessions you can carry with you, sewing machines, like photography gear, something like that. But if a disaster strikes and you have to leave your home, some people might hesitate to leave because of their valuable belongings. But if you lose your life because of them, it becomes counterproductive, right? So being ready to move at any time, starting a new life anywhere, with that kind of mindset, you can live more lightly. According to him, that way your life's options expand. So this is something challenging concept for me as well. I used to be a warrior and used to carrying big bags with the mindset that bigger is better. But when I traveled as a backpacker overseas, I learned the art of choosing what to keep and what to discard. Like when I was in Turkey, I met one of my friends. She is kind of used to backpacker, and she said, are you sure you really need this? Or why you take so many socks or something like that? And do you really use this, this one, or do you really need this 3 pair of pants or something like that? Because I carried a lot. I bring a lot of stuff, clothes and other stuff, which is kind of unnecessary if I think right now. So she said, okay, Mit, let me repack your belongings again, and then I will pick each of the clothes, and you say yes or no, and then have you used all of these 7 socks, Mit? And then no, something like that. And I sort all the thing again, and then I finally understood what is necessary and what is unnecessary in that moment. So in a way, I forced myself in a situation where I couldn't travel with too much baggage, and there I learned how to minimize what I carried. So when Mr. Nakano talks about the sense of always being ready to move and starting a new life anywhere, I understand what he means now. So even as a photographer with some creative thinking, you can shoot with minimum equipment, and you can easily find props locally. In reality, you don't need that much. Yeah, I really understand that sense. So if you are someone like my past self who worries a lot or can't let go of things, I recommend trying a domestic trip with just a backpack for about 3 nights. Well, 1 night is not enough, so I think around 3 nights is ideal because you don't need to go laundry if you stay only 1 night. So you won't need that many clothes, and you will physically understand what is truly necessary. So this will give you a sense of liberation. You realize you can live anywhere. It will lead you to have more choices in life. So please start with a 3-night domestic trip. Then, the part that personally resonates with me is discarded memories. I'll bring up Haikyuu again. The motto of Inarizaki High School is, we don't need memories. I really love Inarizaki High School, by the way. Well, this means not clinging to past precedents, experiences, or glory, but looking forward to seeing something you've never seen before.
It's about focusing on today and tomorrow to find better ideas or become a better self.For instance, if you succeed in a past project and you think about doing the same thing again because it worked before, you won't generate new ideas. So there are memories that we want to cherish, and it is okay, and that's perfectly fine. But in this rapidly changing world, if you constantly cling to past experience and past glories, you won't be open to new inspiration.I'm always trying to explore new ideas and seek inspiration because I want to create something better than what my past self created. I want to value ideas that can be created in the present rather than dwelling on memories. While the book doesn't specify the exact methods,If I were to offer advice, I would suggest temporarily blocking out the techniques or tools you're accustomed to. Or for example, if you are a photographer, try blocking out the lenses or lighting you usually use. Then think about how you can take photos with different lenses or different lighting.I used to do it before a lot. Like I blocked the techniques when I used if you use 50mm lenses, and I block it, so I use kind of fish lenses or something like that. Or I use only one flashlight and not using like 2 or 3 or more. Or I try to use just only black and white, and if I can make any more creative composition if I just only use black and white instead of color. So, or when something works well, then it's natural to want to use it repeatedly, right? So, it is important to practice and refine what works until you feel it matured. But once you feel it's matured, I strongly encourage you to temporarily block it out and challenge yourself to try new approaches. Like, if you are not a photographer but illustrator, block out the brushes or techniques you typically use.Like if you are a novelist and you usually write in the first person, then try writing in the third person, Alternatively, if you often use certain phrases or metaphors, try blocking them out. So, it's really good exercise to get a new idea, so I recommend to do something like that. Alright, so now, let's discuss the breeze of letting go fourth form, immediate decision.Alright, so Mr. Nakano is a person who makes decisions and takes action without hesitation. It doesn't mean taking action after contemplation. Immediate decision means acting without delay, right on the spot. Now, speak out ideas as soon as they come to mind. Mr. Nakano doesn't carry a smartphone. He only has an iPad, and he primarily uses a basic mobile phone for calls.When he comes up with an idea, he immediately calls someone at his company to give instructions. Although he uses phone calls, but you could use like email, WeChat, or any means of communication. So the key is to act immediately when you think, this is a good idea, I want to do this. So, in this process, it's essential to understand that it's okay to start without hesitation, and if you feel it's not right, it's okay to stop without hesitation. Like many people fear that, like if you quit something shortly after starting, others will perceive them as quitters. However, it's perfectly fine to quit promptly if something doesn't feel right.If you realize that you can't do it or don't want to do it, it's important to stop and think about it if it's really right path or if you're really right on the track. Instead of forcing yourself to overcome something you don't resonate with, consider exploring different routes. The path of your goals is not a single straight road.There are various ways to reach out your destination. So even if someone else succeeded using a specific route, it doesn't mean the same route will work for you. In such cases, it's sometimes better to pause and explore alternative paths.
and figure out how to reach your ultimate goal. Moreover, don't blindly accept things you can't agree with. Like in Japan, there's a cultural tendency to conform to the norm. But there are probably instances where you've questioned certain rules or practice, right? For example, if you couldn't agree with the reason for having to arrive at work by 9 a.m. when the store opened at 10 a.m., Mr. Nakano, instead of blindly accepting it, he would arrive at 9:30 a.m., constantly being late. If there's a reason you can't agree with, you should either leave that environment or work to change the rules. For instance, for me, as a photographer, I ensure that changing costume for a model takes a maximum of 40 minutes. If it takes longer, I ask the model to prepare in advance so that we can complete the process within 40 minutes. Most photographers probably don't set such rules, but I established this one because I want to guarantee sufficient time for shooting without being delayed by changing costumes. So there are numerous ways to reduce time spent, and if a model can't agree with this rule, then we don't work together. It's that simple. Having the courage to question things you can't agree with and taking action is crucial. Furthermore, if you rely on someone, trust them and delegate. Relying on others and seeking help becomes increasingly important in larger projects because there are limits to what one person can do alone. You might have heard of the concept who not how, which we talked before. It's not about how to do something but about who can help you to do it. So when you delegate tasks to someone, trust them and let them handle it. In work scenarios, you might have experienced tasks that were either completed promptly or still not done even after a half day. In such situation, it's easy to become frustrated and think like, I should have done it myself, right? But Mr. Nakano suggested that when you delegate work, if it's completed faster than expected, praise the person a lot. But if a task longer, be patient and wait without getting angry. After all, you're the one who asked for the work to be done. So getting angry won't resolve any situation, and it will strain your relationship. It might lead to thinking that you should do everything yourself, and you won't be able to delegate to others. So far, we've discussed Mr. Nakano's approach to living by letting go, right? So the idea of cause and effect, which means the consequences of your action coming back to you, is rooted in the philosophy of kukai. Whether things go well or not, it all comes back to your own actions. Taking responsibility, being prepared, and having hope are essential aspects of this philosophy, and Mr. Nakano values them greatly. This is why he places such importance on making sound decisions in the present. I too want to live a nomadic life, wander traveling the world. It comes from my desire to keep my sense fresh. So, changing where you live is one of the actions that can bring about the most significant change. Just by walking through a different neighborhood, you can expose yourself to various, stimuli. I also want to live like a Mr. Nakano, embracing a life similar to that of a nomad. This inevitably involves stopping at various points, for example, camera equipment, tools for making costumes, and similar items are things that we can't easily let go of. We often keep materials thinking we might use them in the future project. I'm currently pondering how to handle this. How can I compactly manage such items? And how can I ensure that I can live with anywhere without much change, So in today's world, there are many things you can temporarily possess through rental services or subscriptions. So
it's kind of possible to adapt to think lifestyle effectively, By managing good use of such services, then I hope to become more minimalist individuals and similar to Mr. Nakano. Now, how about you? I strongly recommend that you try a minimalist journey, as I mentioned earlier. It's a pseudo experience of not having possessions. It will clear your thoughts, lighten your physical load, and help you understand the liberating sensation of being able to receive anything where you are free. So let's all practice the breath of letting go from today's onward. Alright, let's call it a day, guys. Thank you for your listening. If you enjoy my live streaming today, don't forget to subscribe to my channel and press the like button. Well then everyone, have a wonderful day. Bye bye!